Instagram ashqanlı beri qoyǵan istoriyalarıńızdı qayta kórgińiz kele me? Ya bolmasa óship ketken postlarıńızdı, súwretlerińizdi, qandaydur maǵlıwmatlarıńızdı qayta tiklewdiń ilajı bar ekenin bilesiz be? Bolmasa, házir usı videonı aqırına deyin ótkermey kóriń, unasa layk basamız, doslarǵa jiberemiz. Usı waqıtqa shekem qoyǵan istoriyalarıńızdı qalay kórsek boladı? Ol ushın, minekey, joqarıdaǵı úsh sızıqsha basamız. Bul jerden, minekey, arxiv degen bólim bar. Arxiv bólimine kirsek, aldıńızǵa usı waqıtqa shekem qoyǵan istoriyalarıńızdı, minekey, ashqanlı beri qansha istoriya qoyǵan bolsańız, barlıǵın usı jerden ústine basıp kórip alsańız boladı. Minekey. Endi óship ketken súwretlerińizdi, postlarıńızdı qalay kórsek boladı? Onıń ushın da, minekey, jańaǵı bólimge basıp, minekey, eń astında «Ваши действия» degenniń ústine basamız. Hám de bul jerden, minekey, «Недавно удаленные» degendi basamız. Minekey, удалить bolǵan postlarıńızdı yaki súwretlerińizdi kórseńiz boladı. Hám bul jerden úsh sızıqshanıń ústine basıp, úsh sızıqshanıń ústine basıp, qaytadan восстановить qılsańız, bul siziń ózińizdiń akkauntıńızǵa, minekey, qayta shıǵarıwıńızǵa boladı. Instagramǵa istoriya saldıńız, biraq istoriyanı salıp bolǵannan keyin dostıńızdı yaki tanısıńızdı belgilewdi umıtıp kettińiz. Endi istoriyanı óshirmey, sol dostıńızdı qalay belgilep ketiw kerek ekenin házir sizlerge kórsetip beremen. Ol ushın ne isteymiz? Qoyǵan istoriyamızǵa kiremiz. Minekey, tómende «Ещё» degen jazıw bar mına jerde. Istoriyamızǵa kiremiz. Mına jerde «Ещё» degen jazıw bar, sonıń ústine basamız. «Ещё» degen jazıwǵa basamız. «Добавить». Mına jerde kórinip turadı. «Добавить упоминание» degen. Sonıń ústine basamız. Hám minekey, mına jerden kerek dostıńızdı, minekey, men ózimdi belgileymen deymen. Добавить qılaman, minekey. Hám minekey, maǵan bul istoriyasına meni отметить etkenligi ekinshi akkauntıma kelip turıptı.